Helsinški odbor za ljudska prava u Srbiji apelovao na ukidanje veronauke u državnim školama 19.9.22. godine, prošle godine. Helsinški odbor za ljudska prava u Srbiji uputio je apel kojim se zahteva da se poštuje Ustav i principi sekularnosti i ukine veronauka u državnim školama, kako bi se obezbedile pretpostavke za pravnu državu i njeno članstvo u EU, saopštila je danas ta nevladina organizacija koja je Odbor za ljudska prava. Helsinški odbor za ljudska prava. Niko ne čuje ljude. A ljudi su oni koji imaju u srcu dobru volju da čine dobro. U srcu ima ljudskosti. Taj će se bojati Boga, uplašit će se da greši protiv Boga i protiv neba. I tražit će puteve istine, tražit će puteve pravedne, prikloniti se pravdi i istini, prikloniti se Bogu, a oduprti đavolu, oduprti srpskom carstvu, mrtvom religioznom carstvu zvano hrišćanska pravoslavna religija, odnosno srpska pravoslavna zajednica, to jest crkva. Helsinški odbor navodi da je Srbija odustala od suočavanja sa prošlošću. Ljudska prava u Srbiji su obesmišljena, ne funkcionišu mehanizmi koji štite individualne i kolektivne slobode u javnom prostoru. U javnom prostoru porastao je pritisak na novinare, a država je potpuno odustala od suočavanja sa prošlošću. Rečeno je na predstavljanju godišnjeg izveštaja Helsinškog odbora za ljudska prava: Srbija zarobljeno društvo. Ali i predsjednik ovog naraštaja danas, ovog vremena, njemu je u srcu laž i on laže govoreći da je ovo slobodarska država, da je ovaj narod slobodarski narod. Ali ovaj naraštaj vlasti, ceo ovaj naraštaj robuje tami. Robuje lažima, gradeći lažni sistem vrednosti. Dakle, lažni društvo, ovo današnje jeste lažni hram. Idealno okruženje za ekstremističke grupe. Jeste, to je tako danas. Izvršna direktorka Helsinškog odbora za ljudska prava Izabela Kisić rekla je na predstavljanju izveštaja da je okruženje u Srbiji idealno za delovanje ekstremističkih grupa, a da je jedan od osnovnih generatora ekstremizma otvoreno kosovsko pitanje koje ova vlast ne želi da zatvori i učinila je sve da pripremi javnost, da pripremi javno mnjenje, da odbije Ohridsko
Ohridskog da odbije Ohridski sporazum. Ohridski sporazum. Možda je ovdje trebalo da piše javno mnjenje na odbijanje Ohridskog sporazuma. Dakle, umjesto da, onda na, ali ok. Dodala je da su desničarske grupe jako sredstvo širenja ruskog uticaja i da strahuje da će se pojačati kampanja protiv ženskih prava koja je i sada jača kroz aktivnosti carstva. Mislim, ovo je sve delo Nemanjića. Aktivnosti crkve, carstvo u carstvu, države i desničarskih organizacija. Ne postoji država, ovo se sve zove danas Vizantijsko carstvo i ne postoji, dakle, ne postoji Republika Srbija, ne postoji država po ugledu na, recimo, neku drugu državu koja je sekularna država, kao recimo danas Turska. I to, dakle, jeste carstvo, srpsko carstvo. Dakle, sve ovo danas, monarhija je, dakle, kruna na zastavi to svedoči, nije danas, nego otkad već to svedoči kruna, monarhija, dakle, car. Car je patrijarh, da, u tom učenju, dakle, Carigradskom Irinej, odnosno Porfirije, odnosno onaj pre njega jesu carevi. A ovo su sve ostalo njegovi podanici. Eto u čemu je RTS mrtav u svojim gresima. Svi mediji, dakle, koji plasiraju, promovišu srpsko carstvo, reklamiraju, dovode ove od tame, dakle, u uniformi religije, uniformisani u crno. Dakle, RTS i svi mediji koji se bave srpskim carstvom, odnosno vizantijskim utvrđenjima, istorijom Nemanjića i istorijom Obrenovića i tako Milana i ovog i onog. To je sve monarhija.